Onde lamak bana. Ha. Ni, alhamdulillah, mobil listriknya sampai sanak. Ni, Wuling aja sampai. Tak sanak. Tu ah. Oh, dia, ayo. Abah daso sanak. Ah, tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nanjak lagi sanak. Ini kita udah sampai di Jembatan Batu Ampa Sirah. Ini Jembatan Bayang Nyalo menuju Jembatan Batu Ampa Sirah sanak. Ini agak licin. Kita bareng gaek langkah kito sanak. Yap, sampai di Jembatan Batu Ampa Sirah sanak. Kita nanjak, alhamdulillah, cuaca sangat cerah sekali. Dan aja harap perhatikan kendaraan, kondisi kendaraannya sanak. Pastikan kendaraan kuat untuk nanjak di sini. Ini lumayan panjang sanak, dari bawah sekitar 2,3 kilometer sampai ke puncak Binuang. Mobil alhamdulillah lancar sanak, ini Innova. Yang lewat banyak di sana nih. Terutama akhir pekan itu banyak sekali yang akan berpetualang ke Jalan Baru Morelan Panjang tu sanak. Bagi dunsanak yang mau nyoba itu, sebelum berangkat pastikan dulu kendaraannya sehat, ridernya siap mental, dan pengeremannya oke sanak. Ini rest area 2. Nah, ini dari bawah tadi sampai ke sini itu bikin kendaraan nangis. Dan kalau yang datang dari arah Alahan Panjang, harap hati-hati juga. Di sini biasanya sering bikin rem blong karena lumayan panjang turunannya. Dulu yang paling ngeri itu di sini. Nah, sampailah kita di puncak Kayu Duo di Kadai Sutan Mudo. Ni, alhamdulillah, mobil listriknya sampai sanak. Ni, Wuling aja sampai. Nah, ni. Ah, ko lagi berdiskusi Pak Haji kito sanak sambil ngopi. Iya, sama Ibu MT. Ah. Nah, ko udah kito ya, ambo oto Wuling sanak. Ah, listrik. Nah, setelah rehat sejenak, kita lanjutkan perjalanan ke arah Binuang sanak. Alhamdulillah, hari ini, minggu ini rame. Ini di puncak Binuang sanak, lah sampai kawan kito sanak. RBT. Rame ni sanak ni. Alhamdulillah, sampai sanak kito, sanak Gogat. Dari Indopuro dah? Ya. Dari Indopuro, sadang makan lamak sanak. Dari Alahan Panjang tadi. Oh, dari Alahan Panjang ka Indopuro lah sanak. Bara unit dah? 12. 12 unit. Ado udang bagai sanak. Ah, ketua janang itu lah hadir sanak. Nah, setelah rehat sejenak sambil ngopi dan makan, dilanjutkan perjalanan ke arah Alahan Panjang di sanak ni. Nah, ada durian sanak. Nah, buah durian sanak. Lagi kardus. Malah sanak, undi. Wah. Oh, uih, wah, iyo mah. Jadi kuciang lalok sanak. Onde lamak bana. Ha. Kan durian kayak gitu sanak. Eh, tadi ya. Ah, aku dari Indopuro sanak. Ah, belik lah, Bang. Belik lah, belik ling. Ah. RBT, RBT. Kami nggak nyindak kayak Ricky terus, Bang. Ah, betul samo lah, betul samo sekolah. Aku live full. Ah, live full ko. Ah, kalau nak sekarek-sekarek tu. Karena separo-separo tu payah dia, dak? Hati-hati. Up, siap. Up, hati-hati, hati-hati. Hati-hati dah, siap. Siap. Gulai kuniang baru masak sanak. Weh. Wah, iyo babuai raso mah sanak. Odeh. Wah, teh, no, tarik ka kambang ko. Kok dari Alam Panjang tu punyo, dari Kambang, dari Batang. Oh, kini ka baliak ka Kambang. Ka Kambang ah, ko lah. Babayo raso sanak. Yap. Tu ah. Oh, dia, ayo. Abah daso sanak. Tu. Ko lah. Ronald sang petualang buek sanak. Onde. Sabuai sanak. Tando lamak mah. Tando lamak, alai lah. Onde. Kuah. Tu ah, onde. Sadang elok, Pak Ji. Lah, Pak Ji. Tu ambiak, Nal. Tu ado ciek lai, Pak Ji, tu ah. Kuah bae lo, Pak Ji, ah. Oi, babuai raso sanak, babuai. Onde. Wih, model kuciang lalok dapek, Pak Ji, ah. Pas ah. Onde. Lanjut perjalanan ke arah Painan sanak, setelah makan durian di Kadai Bambu Juna. Selamat datang sanak. Rombongan Eric King ni.